Iti si bubukel nga pamilya mi kakabsat, idanon mi iti na bendisyon nga baro nga agsapa iti Pasko manen kada kayo amin. Kasi nako na en manen nga medyo nadagsen pa lang iti barukong nga kasla ko makiadda kada kayo ti daytoy nga serbisyo ta kasla ko la makitkita nga talaga da daddy, nanay, manang ken antipuyit nga nakatugaw dita sangwanan dita dati nga pagtugtugawan da. Ngam kumusta kayo amin kakabsat? Greetings from all of us here. Kada ka giti kakabsat ko kan pati dagitoy asawa kana anak may sapay ko mata at maadaan kayo ti agtultuloy nga nasalunat nga kasmang celebral mangsabot iti panakayanak iti manubot kan mangisalakan tayo DJ nga weakness ti human weakness nga marikrik nami nga pamilya iso iti may sangarag-o nga pagyamanan mi ti daytoy nga Paskwa tangamin DJ ragsak iti DJ mesyas nga dumteng kada tayo iso DJ agbalin nga pigsami kada tayo amin nga namati kakabsat. Let's make it a point nga the joy of the Lord is always our strength. Iti kumarag-o kan ragsak ti Apo. Isu kumati agbalin nga pigsa tayo amin. Basbasaek iti kalman DJ duwa nga tema nga pangibatayan tayo iti mensahe tayo tata. Ijay UCCP chat room. Kakabsat iso DJ nakitak DJ maysa sa da maikadwa iso nga inalak DJ maikadwa nga mabalin nga tema nga adalan tayo tata nga serbisyo tayo iti agsapay so DJ agrag-o tayo tada tayo tiga po iti Paskwa maragsakan iti kaadayo amin tata kakabsat dita uneg ti pagdaydayawan iti Dios taamok nga maysa kada kayo nga adda dita uneg ti kapilya tata amok nga mamati tayo nga danaiyanak nga mensyas nga manubot kan mangisalakan tayo. Kasi di makelak dita nga iglesia, dita nga uneg ti pagtaengan dayta nga kapilya. Awan nga di jay maikompirar nga rag-o nga naited kanyak iti aldaw ti Paskwa. Kada agselebrar tayo dita uneg ti kapilya, nothing can compare any life event or life circumstances nga kas karagsak dijay Paskwa nga celebraran tayo kas may sa nga pamilya nga anak iti Apo iti sidong ti dayta nga iglesia nga kapilya tayo iso nga dijay numero 1 kakabsat kuma nga amerisan tayo no apay nga agrag-o tayo no umay dijay dumtengen ti daytoy nga Paskwa nga no apay agrag-o tayo kas namati tati Paskwa ket para kada tayo but what is the reason behind damagen nyo man kada gita kababay yo dagita asideg kada kayo no anya iti rason mo kabsat nga agrag-o no kastoy nga umayan ti Paskwa sayon to damagan di tabagbagyo nga inya nga ta iti rason ko nga agrag-o no kastoy nga umay ti Paskwa. Ket no iti inaldaw-aldaw nga panagbiag tayo kakabsat no dijay nga agrag-rag-o tayo nga awan ti gagapuna kas pangarigan dijay katawa tayo nga katawa ket maysa nga senyales maysa nga way maysa nga wagas ti panagrag-o dijay winuhaan ka dijay nga agis-isem tayo nga kanayon nga dada tayo kas marik na tayo dijay rag-o no adda makakita kada tayo no awan ti rason na nga katawa tayo wenno agis-isem tayo na sa balin sa datoy kunara kada tayo kasla dijay hanga na ornos ti panunot tayo iso nga kas maysa nga namati kakabsat reason tayo man dijay na uneg nga kaipapanan iti panagrag-o tayo no kastoy nga umayan ti Paskwa agrag-o tayo tati Paskwa para kada tayo but what is the reason behind? What are the reason behind
Iya nga gapo nga agrag o tayo. Kat isa dijay kakabsat, dijay bersikulo tayo nga may sa nga naibasa, dijay 1 John 4:2 kunana ti Ingles. This is how you can recognize the Spirit of God. Every spirit that acknowledges that Jesus Christ has come in the flesh is from God. Iti Ilocano, daytoy ti pakaamuan nyo ti Espiritu ti Diyos. Iso amin nga Espiritu nga umanamong anig Heso Kristo imay anaglasag ket nagtaod iti Diyos. Iso nga agrag-o tayo kakabsat ta adda tayo di taunag ti kapilya tatta. Ta dijay kaaddatay ti unag ti kapilya tatta mamati tayo nga adda imay nga Mesyas nga para kada tayo nga mangsubot kadagiti basbasol tayo. Iti Christmas, panang celebrar iti Christmas, manu nga tawon tay nga tan kas anamati kas Kristiyano, manu nga tawon tay nga tan nga agselebrar iti Christmas. The first Christmas celebrated was recorded in Rome. Idiim mo na nga sinelebraran iti Kristiyano iti daytoy aldaw ti Paskwa ket ijay Roma ti umuna nga nagcelebrar idi December 25 AD 336 ket manipod idi ingana dita addan iti 1686 years ago since AD. Iso nga datay nga Kristiyano nga kabsat nabayag tayon nga agselebrar iti December 25 nga dijay Christmas. Tatamapan tayo kakabsat ijay tema tayo nga agrag o tayo tada tayo tigapo iti Paskwa. So diyo ko naktatay nga damagan nyo man di takaabay yo no inya iti rason nga pagragragwan na pagragragsakan na no umay dumteng ti Paskwa sa tayo damagan kadagiti bagbagi tayo no anya nga taapo ti rason nga agragsaka koy na agraguak kas maited kanyak kas para kanyak amok nga para kanyak iti Paskwa. Why there is Christmas and why did Jesus came through the birth of a virgin? Anya nga tangaga po kakabsat. Ket iti parte, iti physical nga bagi tayo, pinarsohan na tayo ni Apo Diyos nga syempre dautek na. Ket DJ parte ti utek, iso DJ frontal lobe, amok ka na adal tayo ti pagadalan, dagiti simrak, dagiti eskwela nga napnapan nagadal ti eskwelahan, kasla iti science nga subject tayo, aglalo no agkolehiyo tayon ka da idi subject dagiti the medical courses na DJ anatomy and physiology. Dagitoy kakabsat ka maadal mo DJ frontal lobe nga kas parte ti utek. Jay parte ti utek nga frontal lobe iso iti parte ti utek that controls our emotions. Frontal lobe is the parte ti utek nga that controls our decision making, our character and reasoning. Iso nga no daduma iti naindagaan nga biag tayo akas Kristiyano no daduma umay dijay pa nagdesisyon tayo nga saan tayo nga agtungpal. Ngem agyaman tayo kini Apo Jesus. Ta saan na tayo laeng nga inikan iti parte ti utek nga agdesisyon nga agtungpal, wino saan nga agtungpal. No dikat iso na nga mismo ti imay nga nang demonstrar iti pudno nga panagtungpal. Jesus Christ was sent by His Father God, to come to us to demonstrate the true obedience. Iso nga dijay Paskwa kakabsat. Iso nga agrag-o tayo. Ta ijay tayo nga naimatangan iti pudno nga panagtungpal. A true genuine